Kobhurân nèka mon èberri' maèsan, hokomma ta' ollè, hadirin. Kèng ta' langkong. Ghulâ bulân ngabâlâ sanèka dhâggi' pas maèsan èdhâbu' kabbhi torot. Pas acarok. Kapan atokar, pas marghâna Colong Holil, ta' pas Colong Holil sè ècapo'. Ghulâ kèng ngabâlâ hokom nèka. Sanèka, sampèyan sè kobhurrâ kalowargana ta' èberri'in kèjhing, tinggal ta' osa parèngè. Sè la terlanjur èparèngè, tinggal ta' osa li-ghuli. Karna kobhurân nèka mon èberri' kèjhing nèka hokomma ta' ollè. Arapa mè' ta' ollè? Sè partama, kala' ta' ollè. Perhatikan. Tana kan sakan bânnè tanana ghulâ bân sampèyan, kan tana wakaf, ta' ènggi, Ka'? Tana kan bânnè tanana dhibi', kan tanana orèng. Mon bi' sampèyan èberri'i kèjhing, pas èberri'in, è attas èberri'i kèjhing, maka ca'èpon ulama nèka mu'abbad. Mu'abbad ko dâ' remma. Kobhurân nèka pas èkala' sampèyan ètto' sampè' arè kèyamat pagghun kobhurânna sampèyan. Karna mon èberri'i kèjhing adâ' bângal ngalè ka kobhurân nèka. Bhender. Saporana, nèka ghulâ kan dâ' hokom fikih, Ka'. Macem pas sampèyan bâ' nè-bânnèyan hokom, bânnè Wahabi ghulâ bânnè. Jenggu NU nèka. Enjâ' tako' nyenggu-jenggung Wahabi, bulân bânnè-bânnèyan, ghulâ madâpa' hokom, ta' parcajâ tanya'aghi ka para kèyaè, ka para ustad nèka. Sanèka la, Ka'. Kèng coma ta' langkong jhâ' mon ghi' bhuru. Kèjhing sè la bâdâ ta' osa adhâbu. Kèng ompama kalowargana sampèyan ghi' ta' èberri' kèjhing, saè ta' osa parèngè, sanèka la. Jelas, jelas. Dhâddhi hadirin, mon bi' sampèyan èberri'i kèjhing kobhurân nèka, maka kobhurân nèka pas dhâddhi dhing sampèyan. Sementara tanana tana umum, tana wakaf, sèra saos ollè ngangghuy. Mon èberri' kèjhing, èkala' sampèyan nèka berarti. Nèka mangkana hokomma ta' ollè, hadirin. Èpadhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât è dhunnya. Sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè salamet è akhèrat. Sadhâjâ sè hadir èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' nyeddhing dâ' ka naraka. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan sareng adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ. Apa-napa sabâb? Karna kalabân du'ana orèng sè odi', orèng sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpasalamet. Sementara orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto ta' bisa alako amal dhibi', ta' bisa andi' kalakowan sè bisa adhâddhiyâghi orèng sè sèdhâ ka'dinto salamet. Tapè meskipun orèng sèdhâ nèka ta' bisa andi' kalakowan sè bisa masalamet dhibi' sebagai umat Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan bisa ètolongin bi' orèng sè ghi' odi'. Mangkana, sè bisa nolongin orèng sèdhâ nèka bânnya', hadirin. Dalam beberapa hadis, dan ghulâ ingin menyampaikan dan ingin menyatakan apa saja yang dilakukan baginda Rasul ketika Nabi Muhammad ètinggal sèdhâ sareng rajina, èngghi ka'dinto Sayyidatuna Khadijah. Siti Khadijah ka'dinto raji pertama ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma terkenal Siti Khadijah nèka polana sadhâjâ arta, sadhâjâ dhunnyana Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ dhunnyana Siti Khadijah èkorbhânnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi untuk èghâbây perjuangan Islam. Bâk malarat mangkèn nyarè orèng binè' pas dhunnyana bi' salakè' èangghuy èbâghi kabbhi nèka bâk malarat. Mon è Bhângkalan tadâ' corang, mon è kanto insyaallah jhung sara'an. Siti Khadijah nèka bâk anè, soghi èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè saamponna sèdhâ, Siti Khadijah ka'dinto sèdhâ dâlem kabâdâ'ân sanget malarat, sanget mèskèn, dhunnyana tadâ' ka'dinto èkorbhânnaghi untuk perjuangan Islam. Bân Siti Khadijah nèka istimewa, karna dâri rajina Kanjeng Nabi sè 11, Siti Khadijah nèka termasuk rajina Kanjeng Nabi sè ta' èmadu. Dhâddhi sè laèn èmadu kabbhi, coma Siti Khadijah nèka sè ta' èmadu. Mangkana mon bâdâ acara mantan, ka'dinto pastè du'ana, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin wa Khadijatil Kubra." Mantan èpakon papolongaghi akadhi Allah mapolong Nabi Muhammad kalabân Siti Khadijah. Anapa mè' Siti Khadijah sè èsebbhut? Rajina Kanjeng Nabi nèka bânnya'. Ma' Siti Khadijah sè èsebbhut? Karna tong-sèttongnga rajina Kanjeng Nabi, Siti Khadijah ka'dinto sè ta' èmadu. Dhâddhi istimewa, kèng Siti Khadijah nèka apolong bân Kanjeng Nabi lo' patè abit, coma sekitar 15 taon, Siti Khadijah nèka wafat. Lah, dalam keadaan wafat, ma' èterraghi ngettung-ngettung, Mas. Dhâ' nèka, wah, pidato pas èberri'in bhegghân. Nèka maksodda bâdâ remma' amon bhegghân sambi pidato. Masa' ghulâ pidato pas sambi dot-serodotan bhegghân bi' dhibi'ân. Toro' kadhâng ghulâ pidato pas èberri'i ghedhâng, èberri'i anggur. Ghu ta' amo-semowan mon sambi ghu'-ghângghu' ghedhâng nyaman. Lha mangkèn nèka sè ngangka'anè kan cè' todusâ ka sampèyan ghulâ nèka. Lha cè' èbâghiyâ ghellâ' èpatadâ' bi' ghulâ nèka. Panèka, Kak, mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Ketika Siti Khadijah wafat, bân kèngèng sataon dhâri wafatta, perhatikan. Siti Aisyah bercerita, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru dzikraha, wa rubbama dzabaha syata tsumma yuqatti'uha a'dha'an, wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah." Setiap kèngèng sataon dhâri wafatta ajunan Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ka'dinto acarèta ka bhâghusna Siti Khadijah. "Kanat kadza wa kadza." Setiap kèngèng sataon dhâri wafatta Siti Khadijah, bi' Kanjeng Nabi Siti Khadijah nèka èkacarèta cè' becca'èng, hadirin. Èkacarèta ghus-bhâghussa. Sè èdukung kalabân hadis sè laèn, ternyata mon bâdâ orèng matè bi' sè odi' èkacarèta bhâghus, sè matè nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Napa artèna? È kanto dhisa napa, Ka'? Bagon. Orèng Bagon. Sampèyan nèka ghu'-lagghu' mon sèdhâ, pas bi' tatangghâ èrasanè bhâghus, sampèyan bhâkal salamet. Amin, yu. Cengngeng. Wahahaha. Sampèyan mon sèdhâ bi' tatangghâ pas èkakandhâ, "Embu' towan ro bhâghus, ka' towan ro bhâghus," maka orèng sè èrasanè bhâghus ka'dinto nèka bhâkal salamet. Anapa mè' salamet? È dhâlem hadis sè laèn Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Hadza ma atsnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma atsnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar. Antum syuhada'ullahi fil ard." Mon bâdâ orèng matè èrasanè bhâghus, sè matè bhâkal salamet. Kèng mon bâdâ orèng matè èrasanè jhubâ', sè matè bhâkal calaka. Ma' berpengaruh. "Antum syuhada'ullahi fil ard," polana saksèna Allah sè bâdâ è bhumè nèka sampèyan. Dhâddhi napa ca'na sampèyan rèng matè nè? Mon ca'na sampèyan bhâghus, salamet. Mon ca'na sampèyan jhubâ', calaka. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempatan, Ka'. Pon ghi' bâdâ kasempatan, Bu'. Torè usaha kaulâ bân ajunan. Sakèrana budiyân kaulâ bân sampèyan matè, bi' tatangghâ èkarasan bhâghus. Nèka ta' nèng messen kaulâ bân sampèyan. Ta' nèng messen. Maghi pas messen, sènga' iyâ mon ko' matè rasanè bhâghus. Hah, mon dâ' karèn sanyo ta' bisa, Ka'. Maghi messenna bhâghus, mon dâ' karèn pa-apa. Ta' osa messen kaulâ bân sampèyan nèka, hadirin. Mon lakona bhâghus, mon lakona beccè', mon lakona saè, jhâ' kobâtèr kaulâ bân sampèyan pagghun èrasanè bhâghus bi' tatangghâ. Mangkana mangkèn torè pabhâghus ka tatangghâ. Apa-napa sabâb? Sè partama, kaulâ bân sampèyan ketika odi' ka'dinto ta' bisa odi' kadhibi' parlo ka tatangghâ. Bhender? Èngghi torè akopa', Bu. Maghi akopa' jâ mon dâ' tatangghâ ghu lebur mon akopa' kadhibi'. Bhender? Acara rajâ nga' nèka lho. Mon ta' ètolongè bi' orèng nya'-bânnya', ta' bisa. Mon kadhibi', ta' bisa, kodhu kambuli'i. Kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Napa-napa polè kalakowan rajâ ta' parlo ka tatangghâ. Kalakowan sè palèng dhâmmang parlo tatangghâ, Bu. Mèsem. Dimma bâdâ kalakowan lebbi dhâmmang bân mèsem? Ta' lowang pulsa, ta' lowang pakèt, ta' lowang pajek. Kèng mèsem makè la dhâmmang parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Sampèyan bân ngoca', "Enjâ', engko' lo' parlo tatangghâ." Iyâ, ngoddi ka tèmor dinna' rè adâ' orèng. Dâ' iyâ. Dâpa' ka pertigaan ro adâ' orèng. Dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit, 2 arè bhâi dhâddhi. È dhunnya kaulâ bân ajunan parlo tatangghâ. È akhèrat kaulâ bân ajunan maso' ka dâlem kobhur, pagghun parlo tatangghâ. Adâ' orèng pèlak sampè' mangkèn ka kobhurân berka' dhibi', Ka'. Naghin pèkol. Bhender. Mangkana ghulâ bân sampèyan pon ghi' odi' rè, sè soghi, ayu jhâ' rè'-cerrè'. Bhender. Jhâ' rè'-cerrè'. Anapa? Ghulâ bân sampèyan mon matè sè la ta' mèlo bi' tatangghâ èsorak, "Herra matè jâ' èko." Bâdâ kan sadhâjâ bâdâ. Umi bânnya' è jhâ' na', Ka'. Bânnya' rèng cerrè' è kanto, Bu. Alhamdulillah, cè' parèna bânnè roma, yu. Tapè mon sè hadir nèka adâ' sè cerrè'. Mon ca'na di potongan adâ' sè cerrè', cè' cerrè'èng macem arèya. Mon cerrè' kan dhi'-dhiddhi'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan hadirin, odi' parlo ka tatangghâ. Matè ternyata ghi' tergantung persaksèna tatangghâ. Mon tatangghâ sampè' nyaksè'è bhâghus dâ' kaulâ ajunan, salamet. Kèng mon tatangghâ nyaksè'è jhubâ' dâ' kaulâ bân ajunan, calaka'. Torè, pon ghi' bâdâ kasempadhân. Pabhâghus hadirin, pabhâghus. Ma'lè kaulâ bân ajunan sèdhâ bi' tatangghâ èkaèmanè. Bhender. Mon èkaèmanè bi' tatangghâ, ghulâ bân sampèyan nèka kèng salamet. Mon bi' tatangghâ èkasella'è kapan matè, bâh, alhamdulillah, capo' matè è mabârâ'. Berarti kèng masella' ghulâ bân sampèyan ghi' odi' nè. Dhâddhi usaha ghulâ bân sampèyan matè bi' tatangghâ ètangèsè, èkaèmanè, sanèka lho. Bhender. Nangès nèka rèng matè nèka, pon ghulâ serrèng madâpa', hadirin, setiap pangajiân. Karena ghulâ toman mèreng sanèka, bâdâ orèng akantha sanèka. Mon bâdâ orèng matè, pas ètangèsè, sè matè èsèksa bi' Allah gara-gara tangèssa orèng sè odi'. Toman mèreng dhâbu nèka sampèyan. Toman bâdâ dhâbu, "Eh, jhâ' tangèsè, Na', jhâ' tangèsè. Mon ètangèsè sè matè bi' Allah èsèksa." Toman mèreng dhâbu nèka. Hadirin, sanèka. Lakar bâdâ sèttong hadis. Bi' dân ghulâ èpadâpa'è man ka'dimman ka'dinto, hadirin. Ma'lè ghulâ bân sampèyan nèka ta' sala paham. Lakar bâdâ sèttong hadis sanèka. Hadis sanèka èdhâbuwâghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi? Nabi Muhammad adhâbu saka'dinto. "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Saongghuna orèng matè ka'dinto bhâkal èsèksa gara-gara bi' sè odi' ètangèsè. Nèka hadissa lakar bâdâ, hadissa ka'dinto dinyatakan oleh Imam Bukhari. Imam Muslim juga menyatakan, artèna hadisnya muttafaq alaih. Cuman, dalam syarah Muslim, Al-Imam Nawawi pas ajhellasaghi, "Wa angkaratil Aisyah ala hadzal hadis." Siti Aisyah ingkar, ta' endâ' ka hadis ka'dinto, hadirin. "Wa hajjat bi qaulihi ta'ala." Siti Aisyah aghâbây dalil kalabân dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka èsèksa gara-gara lakona orèng laèn. Dhâddhi ca'èpon Siti Aisyah, ta' mungkin bâdâ orèng matè èsèksa gara-gara sè nangès orèng odi'. Kan sè nangès orèng laèn, masa' mayyit sè èsèksa? Nèka ca'èpon Siti Aisyah ga' mungkin, karena Allah adhâbu, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Wa nassabatha ila nisyani Umar. Ca'èpon Siti Aisyah, Sayyidina Umar sè ariwayattaghi hadis nèka kèng loppa. Dhâddhi ta' mungkin Kanjeng Nabi adhâbu, orèng matè èsèksa gara-gara tangèssa sè odi'. Akhèrra bi' ulama pas èrinci hokom nèka. Meskipun hadis jelas orèng matè èsèksa gara-gara tangèssa sè odi', polana Siti Aisyah ka'dinto ingkar, ta' endâ' ka hadis ka'dinto rajina Kanjeng Nabi Siti Aisyah, akhèrra bi' ulama èbahas, nangès sè ta' ollè ka'dinto bâdâ duwâ' ketika bâdâ orèng matè. Sè partama, sè ta' ollè mon nangèssa nèka pessennan. Sènga' mon ko' matè tangèsè kan. Nah, nèka sè ta' ollè. Selama ta' messen, bhunten ta' ponapa, hadirin. Sè nomer duwâ', sè ta' ollè nèka mon nangèssa sampè' terjadi niyaha. Napa niyaha nèka? Meratap, seakan-akan ta' ridho dâ' ka takdir Allah. Ketika sè lakè' matè, pas sè binè' aghulu ka buruma. Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu. Wah, ablingkang, alèkser, aènter ka tanèyan, kalambhina èsebbit, obung èghundhâ', nèka sè ta' ollè. Pas sambi arèng-cerrèngan, "Kakè, Pak!" Nah, no. Lah, nèka sè ta' ollè. Mon karo kèng nangèssa biyasa lo' napa, Bu? Ghi. Mon karo kèng nangès, "Aku kuat kolè mon," lèsèk lo' napa. Kèng mon pas sampè' abhulunthèng, wah, acerrèng sajân kajâna. Kèng biyasana sè arèng-cerrèng jâ ta' ollè 40 arè la acar-pacaran polè. È Bhângkalan. Mon è kanto kan jung sara'an. Sè amolaè ghi' tahlilan la ta' nenneng è dâlem, la nangès soro adâ' ngampèr. Bi' rèng towana, "Maso', Nè', maso'. Ta' nyaman kakè lakèna tahlil, jhâ'. Lakèna kakè matè, jhâ' kèng takdir Allah, maso'." Èkatèla' orèng lakè', jhâ' ta' nyaman. Ghi' nyambit. "Iyâ pola sè lakè', jhâ' bâdâ endâ' ka engko' marèn." Dhâddhi, sè ta' ollè nèka mon sampè' niyahah. Selama tidak terjadi niyahah, bhunten, ta' ponapa, ghi. Ta' ponapa. Nangès biyasa. Mangkana jhâ' la kapatèyan pa' ta' nangès, Bu. Èngghi napa èngghi? Nangès, sè penting nangès dalam kategori wajar. Selama nangès wajar ta' ponapa. Mangkana orèng binè' entar ka kobhurân, noro' jenazah, nèka bi' ulama bâdâ sè ngarammaghi, bâdâ sè amakrowaghi, bâdâ sè adhâbu makro, bâdâ sè adhâbu haram. Ta' ollè orèng binè' noro' ngater mayyit ka kobhurân. Arapa? Tako' aghulu. Pas alonca' nèka ka dâlem kobhurân. Iyâ, polana bânnya' orèng kala alonca'. Mon tadâ' orèng haram, ta' kèra noro'. Makè lagi odi' ngoca' cintaku sehidup semati. Iya, aku yang hidup, kau yang mati. Dâ' emma' apa la matè, matè. Èngghi kan? Palèng ngepol, palèng, "Kemarin kau masih bersamaku. India." Ko' molèya, Boy, Kak? Sènga' rembi, Bu. Mè' akotak sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Nabi Muhammad ketika wafat Siti Khadijah, èkacarèta ka bhâghusna. Ternyata, acarèta bhâghus orèng matè ka'dinto, hadirin, adhâddhiyâghi sè matè salamet. Mangkana sampèyan, mon andi' kalowarga adhingghâl omor, la kabâlâ ka bhâghusna sè sèdhâ nèka. Saksèyaghi jhâ' bhâghus. Ma'lè orèng laèn padâ nyaksè'è bhâghus ka kalowargana sampèyan sè sèdhâ. Mon la èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ, maka kalowargana kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Amin. Sè nomer dua, bi' Kanjeng Nabi ka'dinto èsadhâkaè Siti Khadijah. Mangkana, "Wa rubbama dzabaha syata fa yuqatti'uha a'dha'an." Nabi Muhammad pas nyambelli embi', embi' ka'dinto pas èghel-togel, èpanè'-kènè'an, pas èsadhâkaaghi ka tatangghâ dhâddhi sadhâkana Siti Khadijah. Mangkana sampè' mangkèn, hadirin, cara sè palèng ghâmpang ngangkès kalowarga sè ampon sèdhâ. Mon sampèyan ngakholna biaya ta' andi', karna bânnya' kan ngakholè nga' nèka. Maka carana sè palèng ghâmpang sadhâkaè. Sadhâka nèka ta' kodhu kat bânnya'na nèka, Ka'. Obâng 2.000 sabâ' ka masjid, èghâbây rebbhâna embu' sè matè. Ka'dinto cokop, hadirin. 5.000 bâghi ka jâtèm, rebbhâna embu' sè matè, rebbhâna bapa' sè matè. Ka'dinto masalamet. 2.000 masalamet. Hadirin, Kanjeng Nabi toman adhâbu dâlem sèttong hadis, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka naraka, walau bisyiqqi tamrah, sakalipun kalabân asadhâka sasèbâ' korma. Sasèbâ' korma ka'dinto ternyata bisa masalamet dâri naraka. Mon sasèbâ' korma saos bisa masalamet dâri naraka, maka pèssè 2.000 ka'dinto jhung masalameddhân polè. Karna korma ka'dinto, hadirin, umpama bâdâ rèng ajhuwâl 2.000 nèko ta' lebbi dâri sèttong, Ka'? Èngghi, Ka'? Iyâ, mon è kanto kan bânnè korma, accem la pola. Sasèbâ' ngaccem. Tapè mon accem bânnè manès, cèlo'. Asadhâka sasèbâ' korma saos bisa dhâddhi dhâng-adhâng dâri naraka. Pas kadhi napa sè asadhâka sèttong jerruk, asadhâka sèttong salak, asadhâka sèttong anggur, hadirin? Maka ka'dinto bisa dhâddhi dhâng-adhâng dâri sè sèdhâ. Pramèla ka'dinto, mon bâdâ orèng sèdhâ, kalowarga kaulâ bân ajunan, ajunan mon asadhâka, jhâ' sampè' kadhibi'i ghânjhârânna sebbhut, ma'lè kalowarga kaulâ bân ajunan padâ salamet, mandhâr bisa'a ngalako. Allahumma. Pon, sè nomer tello', orèng sèdhâ nèka bhâkal salamet kalabân èkèrèmè ghânjhârân. Bâdâ bâcaan Fatihah ghellâ', ta' èngghi? Terros bâdâ tahlil ghellâ'. Bâdâ sholawat ghellâ'. Sadhâjâ ghânjhârân ka'dinto, hadirin, èkèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ, kalabân èkèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ, maka sè sèdhâ ka'dinto bhâkal èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân rajâ pangarep, kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ, mandhâr bi' na' poto, mandhâr bi' la-bhâlâ, mandhâr bi' ka-tatangghâ èkabellasana, kaulâ bân ajunan padâ'â èkholèn, padâ'â èsombhâng kèrèman Fatihah, padâ'â èsadhâkaè bi' na' poto, sehingga umpama kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân calaka è alam barzah, kaulâ bân ajunan ka'dinto èpabhâjjhrâ, èpadhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin. Orèng matè nèka, Bu, orèng matè nèka, mangkèn nèka ghi' adâ' maso' ka akhèrat. Mangkèn akhèrat nèka ghi' èkoncè, hadirin. Mangkèn orèng matè nèka bâdâ sèttong alam nyamana alam kobhur. Alam kobhur bân kobhurân nèka laèn. Mon kobhurân nèka alam dhunnya. Sementara alam kobhur ka'dinto alam laèn, ta' padâ bân alamma kaulâ bân ajunan. Dhâddhi mangkèn sadhâjâ orèng sè matè dâri zamanna Nabbhi Adam sampè' 2023 èsabâ' ka sèttong alam, alam nèka nyamana alam kobhur. Dhâddhi, è alam kobhur nèka sè èentarè malaèkat, Ka'. È alam kobhur, Bu. Bânnè è lem kobhur. Mon è lem kobhur sè èentarè malaèkat, mon orèng matè sè lo' èkobhurraghi, ro ta' tageppok bân malaèkat. Kan bâdâ orèng matè lo' èkobhurraghi, matè takellem è lem tasè', terros orèng matè taobbhâr, terros ghâgghâr dâri pesawat. Ka'dissa' kan ta' èkobhurraghi, Ka'. Dâ' remma bâ' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir? Pagghun tapangghi, karna bi' malaèkat Mungkar Nakir ka'dinto sè èparèksa bânnè è lem kobhur, tapè è alam kobhur. Jelas? Kobhurân nèka bâddhâna bhâdhân, Bu. Polana ghulâ bân sampèyan nèka mon sampè' ta' èkobhurraghi nèka lotto'. Èngghi. Mangkana kobhurân nèka, ta' langkong, secara hukum fikih. Kobhurân nèka èkanto mon la ollè 5 taon, ollè 6 taon. Kèra-kèra è dâlem mayyidda ampon ancor, nèka ollè kalè polè ghâbây kobhurân anyar. Ta' napa, Ka'. Kobhurân nèka lho, èkalè polè ghâbây kobhurân anyar nèka ta' napa. Mangkana secara hukum fikih, kobhurân èberri'in kèjhing nèka hokomma ta' ollè. Napa nyamana mon kèjhing è attassa kobhurân? Ca'na rèng kanto kèjhing. Bâdâ sè ngoca' bâtor, bâdâ sè ngoca' kèjhing, bâdâ sè ngoca' maèsan. Kobhurân nèka mon èberri' maèsan, hokomma ta' ollè, hadirin. Kèng ta' langkong. Ghulâ bulân ngabâlâ sanèka dhâggi' pas maèsan èdhâbu' kabbhi torot. Pas acarok. Kapan atokar, pas? Marghâna colo'na Holil, ta' pas colo'na Holil sè ècapo'. Ghulâ kèng ngabâlâ hokom nèka. Sanèka, sampèyan sè kobhurrâ kalowarghâna ta' èberri'in kèjhing, tinggal ta' osa parèngè. Sè la terlanjur èparèngè, tinggal ta' osa li-ghuli. Karna kobhurân nèka mon èberri' kèjhing nèka hokomma ta' ollè. Arapa mè' ta' ollè? Sè partama, kala' ta' ollè. Perhatikan. Tana kassa' kan bânnè tanana ghulâ bân sampèyan, kan tana wakaf, ta' èngghi, Ka'? Tana kan bânnè tanana dhibi', kan tanana orèng. Mon bi' sampèyan èberri'i kèjhing, pas èberri'in è attas èberri'i kèjhing, maka ca'èpon ulama nèka mu'abbad. Mu'abbad ko dâ' remma. Kobhurân nèka pas èkala' sampèyan ètto' sampè' arè kèyamat pagghun kobhurrâ sampèyan. Karna mon èberri'i kèjhing adâ' bângal ngalè ka kobhurân nèka. Bhender. Saporana, nèka ghulâ kan dâ' hokom fikih, Ka'. Macem pas sampèyan, "Bâ' ma' nè-bânnèyan hokom, bânnè Wahabi ghulâ bânnè." Jenggu NU nèka. Enjâ' tako' jenggu Wahabi, bulân bânnè-bânnèyan, ghulâ madâpa' hokom, ta' parcajâ tanya'aghi ka para kèyaè, ka para ustad nèka. Sanèka la, Ka'. Kèng coma ta' langkong ca'èpon ghi' bhuru. Kèjhing sè la bâdâ ta' osa adhâbu. Kèng ompama kalowarghâna sampèyan ghi' ta' èberri' kèjhing, saè ta' osa parèngè, sanèka la. Jelas, jelas. Dhâddhi hadirin, mon bi' sampèyan èberri'i kèjhing kobhurân nèka, maka kobhurân nèka pas dhâddhi dhing sampèyan. Sementara tanana tana umum, tana wakaf, sèra saos ollè ngangghuy. Mon èberri' kèjhing, èkala' sampèyan nèka berarti. Nèka mangkana hokomma ta' ollè, hadirin. Tadyiq, masempit ka hakka sè laèn. Dhâddhi kobhurân nèka ca'èpon ulama, ta' osa berri'i kèjhing, cokop tana nèka patènggiyân, berri'in, è attas nèka berri'i rong, napa? Rong-korongan bân bâta otabâ bân bâto sanèka dâ' berri'i ghir-pèngghirân. Ollè 10 taon kèra-kèra mayyit nèka ancor polè, ollè kalè polè berri'in kobhurân polè, kobhurân anyar, saka'dinto hadirin. Karna ghulâ bân sampèyan mon ka bâdân nèka la ta' parlo. Sè èmaca'aghi Yasin nèka bânnè bâdânna. Ponapa? Errohna. Terros, mon orèng nyalasè kassa' anamè ghi' entar ka kobhurân. Nyalasè nèka kala èsoro entar ka kobhurân, aslina sè odi' ma' lè' masa jhâ' bhâkalan matè. Orèng nyalasè nèka padâ, èbâca dhi bengkona padâ. Anapa mè' èpakon entar ka kobhurân? Kalabân katèla' kobhurân nèka ghulâ bân sampèyan pas aromasa jhâ' bhâkal matè. Karna manossa nèka parlo conto. Mon adâ' contona ampo ta' enga'. Parlo conto, Ka', manossa nèka. Orèng ajhuwâl obat penumbuh bulu. Sè ajhuwâl gundul. Orèng kan ngoca', "Iyâ mè' èjhuwâl, Lè', mè' ta' totta' ka cèthak jâ," kan nèko. Bâdâ èngghi ajhuwâl obat lempo, sè ajhuwâl kèpa'. Sapa sè mellèya? Ajhuwâl obat tel-ghâtel, sè ajhuwâlân ghâr-ghâr ta' ambu sakalè dâ' iyâ. Iyâ mè' èjhuwâl mè' ta' kapan dhibi' bhâi obat. Dhâddhi padâ, mè' èsoro entar ka kobhurân, hadirin, jhâ' rèngan bâdân la ta' èkaparlo. Entar ka kobhurân ka'dinto bânnè coma urusan mabhunga'a sè matè. Sè odi' ma' lè' aromasa jhâ' abâ' nèka padâ bhâkal matè. Ya Allah, kèra-pèkkèr, è dinna' tang roma sè abit sanèka, Bu. Pan ngatèla' kobhurân pas aromasa, "Ya Allah, abâ' abâli polè, ya Allah. Abâ' bhâkal matè." Ngatèla' kathèl, "Ya Allah, abâ' sè èpèkkèr terro mellèya Avanza, ternyata sè ètompa' ghu'-lagghu' kathèl, ya." Molè ka roma sèng malemma sampèyan, lampu èpatè'è kapan tèdungnga, petteng kamar. "Ya Allah, pettengnga kobhurân, matè, matè, matè." Sè binè' pas ngoca', "Sè odi' jiyâ apana, Ka'?" Sè odi' HP-na, ente' coba kor hahu-hahu ya iyâ kèdingngaghi, yo. Mo teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu? Wah. Pola bânnya' janda dinna' rè mèbâna. Mayu akabin bân ko' lè. Panèka andi' janda mè' akotak sakalè. Pola kasokan janda ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kobhurân nèka aslina coma aghâbây bâddhâna bhâdhân, polana bhâdhân ka'dinto, hadirin, mon ètorot nèka bhâkal lotto'. Lalu arwah itu ke mana? Arwah itu ke suatu alam namanya alam kubur. È alam kobhur nèka sampèyan sè ètanya'aghi bi' malaèkat. Bâdâ ennem pertanyaanna, Bu. Yu, ada enam pertanyaan yang akan ditanyakan kepada sampeyan ketika sampeyan wafat. Onèng jawabanna sampeyan, ghi? Kita onèng, Yu. Bâdâ remma sè matè, ya, Bu. Èbâlâ'na, ghi. Apallaghi marèna, ghi. Ha, mon la apal baru matè marèna. Ya, mon la apal. Perhatikan. Allahu Rabbi. Sanèka, sanèka. Pertanyaan nèka ennem. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka. Mon ngangghuy bhâsa kanto, sèra Pangèranna, sèra Nabbhina, napa aghâmana, ponapa kiblatta, ponapa pasèra imamma, bân pasèra tarètanna. Jawab, pola ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Allah Pangèran kaulâ, Nabbhi Muhammad Nabbhi kaulâ, Al-Qur'an imam kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Muslim lakè' binè' tarètan kaulâ. Nèka jawabanna, Bu. Sampèyan la ngapallaghi, dhâddhi ghu'-lagghu' mon bi' malaèkat ètanya'aghi, "Man rabbuka?" Apal, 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 apal. Mon ta' èpal-pal, ya. Apal, apal. Ya, mon la apal. Dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Yusabbitullahul ladzina amanu bil qaulis sabit." Makè sampèyan mangkèn apal, kèng mon ta' salamet, ta' kèra bisa ajâwâb. Jelas? Makè sampèyan apal, mon amalla sampèyan ta' bhâghus, ta' kèra bisa ajâwâb. Makè sampèyan mangkèn ta' onèng ponapa, ta' onèng ka jawabanna, ya lo' ngapallaghi jhâ' ghi' ta' matè, ya. Pas ro-moro èkonè'è mendadak, matè. Mon amalla bhâghus, pagghun bisa ajâwâb. Anapa, hadirin? Kobhurân nèka kennengnganna amal, bânnè kennengnganna orèng pènter. Papènterrè, kèng mon maso' ghâlem kobhur nèka, kapènterranna ta' aghuna. Karna kobhur nèka darul amal, napa ca'na lakona. Mon lakona bhâghus, makè la ta' pènter, pagghun bisa ajâwâb. Kèng makè la pènter, mon amalla jhubâ' ta' kèra bisa nyambit, hadirin. Akopa', tersinggung, ya. Ta' bisa, kan? Ta' bisa. Mangkèn ghulâ bân sampèyan nè mon è dhunnya bisa èbhidhâ'aghi. Bâdâ sè pejabat, bâdâ sè ustad, bâdâ sè kèyaè. Kholil Yasin, kèng sampèyan ustad. Tapè bâ' èngghi ghâlem kobhur ca'na malaèkat ghulâ ustad, kan ta' ètemmo. Masa' pas ghâlem kobhur pas ca'na malaèkat, "Ta' langkong ustad." Ghulâ pas nyambit, "Yâ jhâ' rèng ghulâ ustad." Ca'na malaèkat, "Nyaratat, nyaratat," èko. Nyaratat. Ca'na rèng kanto ustad, tapè ta' èpangghi napa ca'èpon malaèkat bâ' paghuna ustad. È kanto dhâddhi kèyaè, kapan lèbât orèng manjheng kabbhi, bâ' èngghi ghâlem kobhur pagghun kèyaè. Ta' osa bahas kobhurân, Ka'. Padhâddhi kèyaè rajâ è Jember nèka. Ta' osa entar ka kobhurân, entar atowaf ka Mekka, ètèdhâ' rèng celleng sokona, Ka'. Buru mesti dhâddhi kèyaè bân dâpa' ka Mekka. Napa-napa polè ghâlem kobhur, hadirin. Jelas? Dhâddhi, Napa polè, Ustad? Anèka nè, ghulâ sering acarèta nè. Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi. Siti Fatimah pottrana Kanjeng Nabi kalabân Siti Khadijah. Ketika Siti Fatimah nèka wafat, Siti Fatimah nèka èpèkol bi' orèng kaempa'. Sayyidina Ali, Abi Dzarrin, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Empa' nèka sè manggil, empa' nèka sè mèkol Siti Fatimah. Saamponna dâpa' ka kobhurân, Siti Fatimah nèka, hadirin, lo' langsung èsabâ' ka lobâng, ghi' èsabâ' è lowar, è bârâ'eng lo' kobhurân kassa'. Abi Dzarrin pas ngoca' ka kobhurân, sanèka, "Ya qabru, atadri manillati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah, wa zaujatu Ali al-Murtada, wa Ummul Hasan wal Husain." He kobhurân, kakè tao, yâ, sapa sè èpasanga ka kakè rè satèya? Sè èsabâ'â ka lobângnga kakè rè kobhurân Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi. Sè èsabâ'â ka kakè rè rajina Sayyidina Ali. Sè èsabâ'â ka kakè jârèya seppona Hasan bân Husain. Jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa kanto, sènga' jhâ' la-nyala, yâ, kobhurân. Arè Siti Fatimah rè, pottrana Kanjeng Nabi. Hadirin, kobhurân ajâwâb kalabân lisan, kalabân bhâsa sè jelas, sampè' orèng sè bâdâ è addi'eng kobhurân nèka ngèdhing ka jâwâbna kobhurân. Napa jâwâbna kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat. Engko' kobhurân bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât. Sèngko' kobhurân bânnè kennengnganna orèng andi' jabatan. Tapè sèngko' kobhurân kennengnganna orèng andi' amal. Enga' apa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bhâghus bhâkal salamet. Kèng ana'eng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon ta' andi' amal bhâkal calaka. Artèna, kobhurân ta' mèlè orèng, tapè napa ca'na amalla. Padahal sè èpasanga Siti Fatimah, kobhurân ghi' alabân sanèka. Siti Fatimah, apana polè karo Bung Dima jiyâ? Bâdâ Bung Dima. Oh, ta' lakang Bu Dima. Bânnè Bu Dima dinna', Bu Dima Bhângkalan. Adhu, pas yambâ' dhâggi'. Ta' langkong. Pas yambâ' è kamanto ghellem ko'. Siti Fatimah, hadirin. Sè èpamaso'a kobhurân adhâbu sanèka Siti Fatimah. Apana polè karo Kholil Yasin matè. Pas ngoca' rèng kanto, "Kobhurân, arè Kholil Yasin rèya. Sampon acaramah ro. Sè ghântheng ro." Iyâ, ghâl, ahu-ahu kabin sakalè bi' ko' kakè marèna. Ta' la neng-enneng jâ' ro'-noro'. La iyâ, iyâ, rapa. Jâ' pas gulubuk mon neng è bâbâ jiyâ. Ta' la pacang sè è attas. Arè. Èdingngaghi, yu. Jhâ' nyoro'-nyotto ka pacangko'. Wah, sapidato rè maksodda lho. Èdingngaghi, na. Apana polè karo Kholil Yasin, rè matè, pas ngoca' sampèyan. Kobhurân, arè Kholil Yasin, sè ampon ngepek-pek tas godium, ro. Sè ampon acaramah, ro. Kobhurân nyambit kèng empèyan ta' ngèdhing. Apana polè karo Kholil Yasin, bâgi sè ngoca' maso' empèyan co'a kabbhi, ya. Terus salamet, Bu. Terus bhâjrâ'â. Yu, long-molong kalakowan bhâghus. Long-molong kalakowan bhâghus, lè salamet. Mon bhâghus, ghulâ bân ajunan bhâkal salamet. Èka kèng ihuna bânnya' ghâllu ghi, mè' tal-pentalan sowara ghulâ nè. Cek. Halo. Lo, lo, lo. Operator, ta' langkong ihuna nyo'on korangè dhiddhi'. Korangè dhiddhi'. Cek. Tes, satu, dua. Wa, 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 wa. Bânnya' ghâllu ihuna. Hadirin, rin, rin, rin. Cek. Oh, sip. Terros sakalangkong, operator. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Ma' lè adheng-ngèdheng kemudian. Ya, mandi nemun sowarghâ bâdâ salon, akaraoke lagu-lagu bâlâ. Èngghi. Ghi, mon sampèyan ngèbâ son ka sowarghâ, ghulâ sè anyanyè budiyân. Dulu kau katakan lebih baik mati. Sapa ngoca' asik, ya? Soro mulai kadâ' ini. Aja, iya, iya, iya. Aja, iya, terus. Orèng maburu ayat bân hadis cengngeng, pan èdangduti. Asik, iko. Soro molè kadhâ'ânan. Sapa sè ngonjhâng jiyâ ghellâ'? Saja. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâlina polè. Dhâddhi orèng matè ka'dinto, hadirin, maso' dâ' ka alam kobhur. Alam kobhur bân kobhurân nèka ta' padâ. Mon kobhurân nèka è dhunnya. Èyèdhi'eng sampèyan nèka sangkassa kobhurân nyamana. Mon alam kobhur nèka alam sè kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Orèng sè bâdâ è alam kobhur bisa èpasalamet kalabân cara èkèrèmè ghânjhârân, kalabân cara èkèrèmè sodâko, kalabân cara èkèrèmè du'a kadhi mangkèn. Maka sadhâjâ bângaseppo sè mangkèn ka'dinto èyaholè, ka'dinto èpasalamet sareng Allah. Ngghi? Kan bâdâ hol la mangkèn, jhi. È jhâman acara hol mè' foto ghulâ sè èpasang nèka. Kan nyangghuri ya sè matè bi' orèng. Ya acara-acara haul, pas fotona rèya. Orèng sè lo' tao ro kan ngoca', "Tè kana' ghi' ngodâ sè matè, ko." Nè'-binè' ngaserro, "Eh, manna ya sè matè cè' ghântengnga, ko." Pon. Dhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor kabbhi. Dhâr bârâs salamet. Èpasèhat. Bi-lebbi sè nyombhâng mangkèn nèka mandhâr èparèngè bârisan dhunnya akhèrat. Sè hadir mangkèn nèka mandhâr èparèngè na' poto solihin solihat. Sadhâjâ sè entar mangkèn ka'dinto ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Sadhâjâ sè hadir mangkèn èpaghâmpang rejhekkèna ontok sarat ibadah. Sadhâjâ sè hadir mon andi' masalah èangka' masalana bi' Allah. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' panyakèt èpabârâs panyakètta. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' otang èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, Ka'. Sèra amin ghi' bhuru. Ta' bângal mon ka Pa' Tèngghi tako' èambâ' molèna ghulâ. Mon pas sè ngambâ' Pa' Tèngghi nèka bahaya. Kèng mon sè ngambâ' janda èghibâ buru bi' ko'. Pon. Wis, marè haul ghi. Pon, dhâddhi orèng matè nèka kalabân èyaholè bhâkal salamet. Mangkana mangkèn, para masyayikh, para seppo, pengurus takmir sè èyaholè mangkèn bi' Allah bhâkal èpasalamet kalabân acara mangkèn nèka. Bânnya' Fatihah sè èkèrèmmaghi, bânnya' tahlil ghellâ' sè èkèrèmmaghi padâ maos sadhâjâ. Sholawat, maos areng-sareng. Sodâko sè èbâghi ka sampèyan nèka èghâbây sodâkona sè sèdhâ. Maka kalabân èkèrèmè sadhâjâ ka'dinto bhâkal èpasalamet. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan bingkèngan ketika sèdhâ mandhâr padâ'â salamet, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhâjjhrâ è dhunnya, dhâddhi orèng tekka hajhât, è akhèrat maso' ka sowarghâ bân ta' nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Amin, Allahumma. Pon, berdua, pas molè mayu. Hah? Ghi' ta' tobu'? Adântè' tobu', ghâ? Adzan, ghi. Lik mualik. Mon adzan dâggi' istirahat ghâllu, ghi. Bhârengngaghi sambi jawab. Sè nomer dua, mangkèn ka'dinto acara menyambut Isra Mi'raj. Sakejjhâ' aghi' maso' ka bulân Rejjeb. Kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè coma è dhaèra Jember. Semua umat Islam yang berhaluan Ahlus Sunnah wal Jamaah, saamponna maso' dâ' ka bulân Rejjeb ka'dinto, hadirin, memperingati, nga'-ngènga'è kejadian luar biasa yang disebut dengan Isra wal Mi'raj. Napa Isra nèka? Isra ka'dinto artèna ajhâlân malem. Mangkana Bani Israil, Bani Israil sè Qur'an, ghulâ bânnè akantha Israil sè mangkèn rebbu' Palestina, bânnè. Bani Israil itu diberi nama Bani Israil karena keturunannya orang yang suka berjalan di malam hari. Dhâddhi, Isra, orèng-orèng sè ajhâlân malem. Israil, orang-orang yang berjalan di malam hari. Bani Israil, keturunannya orang-orang yang berjalan di malam hari. Dhâddhi Isra nèka ajhâlân, Bu'. Ajhâlân. Dâri Makkatul Mukarramah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina sè mangkèn èrebbhu' sareng Isra'il. Itu perjalanan Nabi Muhammad dari Mekkah, dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, nèka nyamana Isra. Dhâddhi Isra nèka ajhâlân malem. Dari Masjidil Aqsa Nabi Muhammad èpaongghâ ka attas sampè' ka Sidratil Muntaha, sampè' ka Mustawa. Nèka nyamana Mi'raj. Dhâddhi ajhâlân malem nèka nyamana Isra, ongghâ nèka nyamana Mi'raj. Jelas? Dhâddhi mon lakèna sampèyan bân malem ampo ajhâlân, torot pola kèng Isra'a. Dâteng kol 10, tok-tok-tokan labâng, dhuli entarè pola kèng Mi'rajâ. Iyâ, bahaya dinna' rè. Dhâddhi Isra ajhâlân malem dâri Mekkatul. Nèka sè tarhim nèka nè, kan cèta Isra nèka. يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. يا من أسرى بك المهيمن ليلا. Wahai manusia yang diperjalankan oleh Allah pada waktu malam. نلت ما نلت والأنام نيام. Sampeyan mendapat sebuah kemuliaan sementara manusia tidur. Terus, وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. Di Masjidil Aqsa, para malaikat, nabi, rasul apolong ngambâ' rabuna Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bân para nabi sè laèn, dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, semuanya berkumpul di Masjidil Aqsa. Bahkan para malaikat ka'dinto, hadirin, asolat sonnat, ditunjuk, وأنت الإمام. Nabi Muhammad sè ètunjuk dhâddhi imam solat. Nèka nunju'aghi Nabi Muhammad palèng molja dâri sadhâjâ nabi bân rasul sè laèn. Terus, وإلى المنتهى رفعت كريما وسمعت النداء عليك السلام. Lalu diangkat Nabi Muhammad sampai ke mustawa, sampai ke Sidratil Muntaha. Nabi Muhammad ketika èangka' ka attas tadâ' laèn sè èpèrèng kecuali dhâbuwân, "Alaikassalam, alaikassalam, alaikassalam." Semoga keselamatan atas ajunan, ya Rasul. Nabi Muhammad ngadhep dâ' ka Allah secara langsung, sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke mustawa. Tujuannya masyhur, èla kabâlâ ka'dinto bâdâ tello' parkara sè èbâghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabi Muhammad. Sè tello' nèka bi' dhân ghulâ èpadâpa'a mangkèn, montong sèttongnga sajjhâm nèdhâng berarti pangajiyân marè pokol 6. Siap toju' sampè' kol 6? Siap toju' sampè' kol 6? Siap ta' aghuliyân sampè' kol 6? Siap ta' molè sampè' kol 6? Jhâ' aghuliyân ko' molèya, Bu. Dântè' kol 6 ajâ. Mon ta' tèghâ jhukemmè, jhâ' jâgâ kakè. Hadirin, ada yang menarik dari Isra'nya Nabi Muhammad. Coba perhatikan. Nabi Mosa toman èdhâbuwi Allah di Gunung Sinai, atau kalau bahasa Quran, fi Turi Sina. Nabi Mosa toman èdhâbuwi Allah. Nabi Mosa toman èdhâbuwin Allah. È ka'dimma? È Turi Sina. Nabi Mosa pagghun è bhumè, Ka'. Kèng èdhâbuwi Allah secara langsung. Nabi Mosa nèka sandhâlla èpakon bukka'. Maka dalam Quran, "يا موسى فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى." Mosa, sandhâlla. Mati-matian, Ka'. Jhân èpasanta', jhân matè. Biasanya jhân èpasanta', jhân odi', mi. Emmek. Tako' abit durina rèng ko', kan. Arè ontong polana jhâu, lè, jhâ' kèng pas macem èkaroyok ako. Perhatikan, perhatikan, Bu, perhatikan. Arè, mara, Pak, molja ghulâ, rè. Padâ manjeng sè ngapa hakemmè, yu, kaki, yu. Perhatikan. Nabi Musa bâdâ è Gunung Tursina. Kèng bi' Allah èdhâbuwi secara langsung, ca'èpon Allah, "Fakhla' na'alaika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Musa, bukka' sandalla kakè, kakè satèya bâdâ è tempat sè soccè. Sementara Nabi Muhammad entar ka Sidratil Muntaha, entar ka mustawa sè malaèkat ka'dinto ta' bisa nembus. Sandalla Nabi Muhammad ka'dinto èangghuy ta' èbukka', hadirin. Jelas, jelas. Nabi Musa lo' ka langngè', bâdâ è Gunung Tursina, bâdâ è bhumè. Polana Allah adhâbuwâ dâ' Nabi Musa, sandalla èpakon bukka'. Sementara Nabi Muhammad ka'dinto ngadhep dâ' ka Sidratil Muntaha ka mustawa, sandalla èangghuy bi' Nabi Muhammad. Mangkana, dhâbuna ulama, sandalla Nabi Muhammad ka'dinto istimewa. Mangkana sampè' mangkèn kan bânnya' orèng nyabâ' ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad. Perhatikan, orèng sè andi' ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad. Mon bâdâ sèttong roma, pas èberri'i ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, maka roma ka'dinto èjâgâ bi' Allah ta' kèra taobbhâr. Kor tadâ' apoy sakalè. Iyâ, mon èsèlènè bensin, yu. Bhunten ongghuwân, Bu. Wahahaha. Ongghuwân. Roma sè bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, ta' kèra taobbhâr. Pertama. Sè nomer duwâ', roma sè è dâlemma bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, ta' kèra kamalèngan, bhâkal èjâgâ bi' Allah dâri malèng. Sè nomer tello', roma sè bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, ta' kèra èmaso'è sèhèr, ta' kèra èmaso'è sattèt, hadirin. Jelas? Onèng ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad. Sampèyan dhâggi' mokka' HP, sampèyan bukka' Google. Oh, nèka nè bâdâ ghâmbhârrâ. Nèka nè. Empèyan. Nè, koca', empèyan jhâ' atolè nè. Anè koca'na nè. Èngghi empèyan. Coba empèyan. Èngghi. Anèka nè ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi nè. Nah, di Madhurâ. Ah, nè, Bu, nè. Anè, nèka ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi nè. Nèka. Mangkana nèka koca'na ta' kèra toman kaèlangan cèthagghâ nè. Ta' kèra kèco' malèng cèthagghâ nè. Bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi nè. Ta' kèra toman taobbhâr nè. Nèka ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi. Nè, mangkana makè ghâmbhârrâ sandal èbâ' è koca' rè, Ka'. Mè' sobâ è koca', makè la sakandal. Mon moljâ'ân bân cèthak rè. Iyâ padâ makè bân tang cèthak pokon moljâ'ân nèka. Jhâ' rèng nèka bisa ngadhep ka Allah. Èghibâ ngadhep ta' èbukka'. Sementara sandalla Nabi Musa sè bâdâ è bhumè èpakon bukka', sandalla Kanjeng Nabi nèka ta' èpakon bukka'. Mangkana bi' ulama nèka èghibâ tabarrukan.